Bonzour. Alor, nou parkour otour lil Moris, a la dekouvert 14 legliz, pe kontigne. E azordi, nou ariv dan Lest. Anfin, nou dan enn plas kot delo dou zwenn avek delo sale. Eski zot kone kouma apel sa landrwa la? Trou d'Eau Douce! E vwala, donk nou a Trou d'Eau Douce e nou pou al rankont bann abitan, me sirtou, nou pou al dekouver legliz de Trou d'Eau Douce. Nou ale? Ale, mo swiv twa. Nous sommes devant Notre-Dame de Bon-Secours, une magnifique église en pierre. À l'origine, il y avait sur ce site une chapelle, créée en 1833 déjà. Cette chapelle fut malheureusement détruite par le cyclone de 1892 et dut être reconstruite quelques années plus tard. Et puis au fil des années, le nombre de paroissiens étant en constante augmentation, il a été décidé de bâtir cette église, cette belle église en pierre à la place de l'ancienne chapelle. Donc Notre-Dame de Bon-Secours, telle qu'elle est aujourd'hui, a été consacrée par le cardinal Margéot. Ben, super! Allons visiter la chapelle qui est devenue église. Très bien, allons-y. Bonzour, madam. Bonzour, madam. Ki manier? Bien, mersi. Alor, prezant ou, kouma ou apele? Mo apel Marie-Jacqueline Baptiste. Deryer ou, ena enn lagrot. Ena enn Lavierz ladan. Wi. Explik nou inpe plis. Lavierz la, Lavierz Marie de Fresnay. Marie de Fresnay, anfet, Marie la, koumsi tou bann lapenn ki nou ena, tou bann soufrans ki nou ena, nou dir Marie de Fresnay, ou pou remarke ena enn bann ner avek li. Alor, seki dimoun ki dan problem, li priye, so ner pou large. So bann ner pou large. So bann sousi, so bann problem pou large. E isi dan legliz de Trou d'Eau Douce, Notre-Dame de Bon-Secours, ki ou rol, ki ou fer la ou? Mwa, mo rol, mo netway legliz, mo sakristi, mo netway legliz, mo netway, anfin, tou seki dan legliz. Apre, mo prepar lames. Kan ou dir mwa prepar lames, ki sa ve dir? Prepar lames, sa ve dir mo bizin met so losti, so lekaristi, so tou, so misel, delo, divin, epi so, anfin, tou, anfin, tou bann seki prepare pou lames. Konbien tan ou fer sa travay la? Anfet, mo mem, mo pa tro kone konbien mo fer, me se kapav mo kapav gagn 10 an de sela, mo fer sa travay la. E ou ne Trou d'Eau Douce? Mo ne Trou d'Eau Douce. Marye Trou d'Eau Douce? Non, mo pa marye dan Trou d'Eau Douce, mo mari sorti Port-Louis. Port-Louis, vinn la la. Li desede. Ah. Set ane pou gagn 8, 6 an depi mor. Ok. Me isi, ti fer travay la, li mem ti fer travay la avan. Ah, ou larelev. Larelev. Eben, enn bel prev damour. Ah, wi. Dan sa moman de karem la, wi, ki mesaz ou anvi donn bann dimoun ki pe get sa video la? Anvi, me bon, mesaz ki mo anvi pase pou bann, ben, antan ki katolik, antan ki kretien, kouma dir, mo ti anvi, kouma dir, bann zenn. Tou bann zenn, kouma dir, zot pe elwagne avek legliz. E mo ti, mo dezir, mo gran dezir, se mo bann zenn ti aprose avek legliz, kouma nou bann dimoun aze. Nou aktif a legliz, me bann zenn, pe bien rekile. Donk, se sa ou mesaz, ki bann zenn donn zot plis pou sa Bondie la. Mersi boukou e bon karem. Mersi a vou osi. Alor, bonzour. Zordi nou dan Trou d'Eau Douce e nou rankontre enn madam. Bann la dir limem li konn enn ta zistwar lor Trou d'Eau Douce. Be, mwa, mo pou explik enpe mo lavi, kouma ti pase mo lavi kretienn, kan mo mama ti la, marenn. E ti vini bien kouma bizin. Lematin, nou pa ti pran le repa. Ankor azordi Lesann, nou pa ti pran le repa. Nou ti zene. E pandan ki nou al legliz, sa ti enn obligatwar pandan karem. Mo mama, mwa, mo ti ena enn lot ser, zot ti fer nou linz spesialman, kouma nou bizin al legliz, kouma nou bizin abiye kan nou al legliz pandan karem. Touzour nou lamans, nou ti rob enpe anba zenou e nou ti kol. Me nou ti kontan fer, pandan karem, larzan ki nou ti rekipere pandan ki nou pa manze, nou ti kontan fer don. Fer don, bann dimoun isi, nou ti mizer mem, me ti ena de personn ki ti pli mizer ki nou. Kouma ou viv le karem aktielman avek bann restriksion ki ena? Bien diferan. Bien, bien diferan. Explik nou enn tipe. Kouma ou pe dir koumsa ki ou fer 14 legliz, nou osi nou ti fer sa pandan le karem. Nou ti al nef legliz, nou ti pran sa par sis personn, nou ti ena nou loto, nou fer enpe partou. Partou, partou nou finn ale. Me kot nou finn arive, kan nou ti ariv, soz laba, apele Tamarin, la kot nou pli afekte pandan nou karem. Nou ti enn mama ek so trwa zanfan pe dormi dan laplenn. Mama, lerla li ti kontan koste pou li demande. Kan li dir li pe al demande, alor zot pe explike ki zot pena soz, zot pena manze, zot pena lakaz. Mama inn afekte avek sa, marenn osi. Alor nou vini isi, nou fer enn kontribision. Nou gagn enpe kiksoz, enpe vetman, manze. E la, nou ti fer enn lot kontribision, nou ti demande. Mem dan lafami mizilman, nou ti al demann sarite. Nou ti rekiper kelke sou. Alor nou ti al legliz Tamarin, nou ti al donn enn misie laba ki okipe. Ti donn zot sa, be lerla, be sa larzan ki zot inn gagne la, pa boukou donn sa fami la sa. Me par lefe seki zot ti fer, ti reisi fer enn ti lakaz pou zot. E sa, mo mazinn bien sa. Mo mazinn bien seki nou ti fer. E lane davan, lane davan, mo pa kone, se pa zot konn soz par laba. Sa Lavierz de Gro. O final laba, kan nou al laba, enn madam pe dir nou, pe explike, li dir ena enn ti garson, nou krwar sa ti garson la, li gran. Nou pou amenn li pou ede. Selman li ti enpe kour garson la. Kan li amenn sa garson la, lerla li dir li, rakonte ki to mama ti dir. Kot zot ti gagn lakaz, zot ti gagn manze, enn madam ti vinn, de madam ti vinn legliz, ti donn twa la, ti donn zot, ti rod kas pou donn zot sa. Li dir, be mwa, mo pa kone, mwa, me mo granmer pou kone. Li dir, atann madam, mo pou al rod mo granmer. Lerla li amenn so granmer, me se so mama. Li dir li granmer, letan get nou, li dir, madam, ou ankor la. E kouma li kapav dir mwa ankor la, li dir, ou kone, sa Bondie ki avek ou. Lerla li demann mwa mo mama. Mo dir, mama inn mor, marenn inn mor, be mo ser osi inn mor, mo res mo tousel. Sa poz ou kestion. Me Edwige, si mo kapav apel ou Edwige, si ou permete. Wi. Kouma Trou d'Eau Douce ti ete il y a longtemps? Eski ou ena enpe bann souvenir de vilaz, kouma li ti ete avan? Vilaz, otrefwa, sa ti lasapel la, ti ena lekol, ti ena lekol, ti ena laboutik la, ti apel sa laboutik, sa. Ti apel sa laboutik lasapel. Epi lerla, bann lakaz Trou d'Eau Douce pa ti koumsa. Pa ti koumsa, ti ena bann lakaz an shom, preske trwa kar. Mintnan ki nou gagn bann an dir, me ti an shom. Epi lerla, sa enn ti soz mo pou dir ou, parski sa ou pou kontan. Ena enn semin ki nou al dan lamer la. Se sa mem Trou d'Eau Douce. Sa mem, li pa okenn plas Trou d'Eau Douce, se sa mem Trou d'Eau Douce. Me kan ti gagn siklonn, lerla, apre bann la, Perestroke finn mont lotel, kan zot fouy disab, tou finn vinn zis sa trou la. Si la ou pou dir ou al la, al dan sa rebor lamer la, al dan sa la, dir ou rod enn lerb ou pa pou gagne. Tou disab inn kouver partou. La bann sa trou la, la nou ti al bann gran dimoun. Anfin, mo kan mo kone, nou ti al lave. Nou ti al lave, epi ou desann, la, mintnan, zot fer sa kot nou fer bann lot sa, restoran. Lot kote, ti ena enn four a so. Bon, enn fwa par semenn. Par group, me sa, mo ti swazir bann zanfan ki kapav pa marse, ti al fer nou al vizit Puy de Hollande. On dit ça trouble, mais c'est le mot, Puy de Hollande. E apre, plis enn de zafer ankor ki mwa inpe kapav bliye, bliye. Kapav explike, mwa inpe bliye, bliye, parski laz inn avanse. Ki laz ou ena? Le 17 septanm, mo pou gagn 85 an. Enn vie ma granmer. Ki mesaz ou ena pou bann dimoun ki pou get sa video la pandan le karem? Be, dapre mwa, zot pou pouse. Zot pou vey kouma zot pe viv li e kouma nou ti viv li. Atann, kan mo fer mo lapriyer, ou poz mwa kestion, mo pou rann ou sa repons la. Kan mo fer, mo desann, mo remersie Lesegner, seki mo'nn pase aswar. Lerla mo koumans fer mo lapriyer. Mo trap mo Labib. Se koumsa mo fer sa. Ebien, Zezi to'nn kit laparol, se enn trezor, enn pies dor ki to'nn kit nou dan Labib. Donn mwa enn pasaz ki pou koresponn avek mo laz. Avan-yer, mo al rant dan leson, trap mo Labib, mo demann ki parey. Mo gagn mesaz Ezai 38. Ezai ti malad, sa ti malad, Ezekias ti malad. Lerla ti anvway li al get li, li ti dir li koumsa ki li pre pou mor. Me ti fer enn medikaman, savedir enn soz, enn lapat. Selman mo'nn bliye kouma sa apele. Ti pas lor so ple, lerla li ti geri. Be li ti demann avek li, be konbien de tan ki li panse ki li pou retourn legliz? Li dir, lesoley ti'nn avanse, me mintnan lesoley inn retourn so, anfin, kanmem pa li, lesoley inn retourn. Bravo, mersi e bon karem. Merci à vous aussi. E mo bien kontan mo'nn gagn zot vizit. Hey, ekout sa. Vinn zwenn mwa isi dan Trou Maro. Mo pe atann twa laba dan bor dilo. Wey, wey, wey. Vinn zwenn mwa. Mo pe atann twa pou enn lisa ziska matin gra, wey, wey. Yer ti mardi gra, to kone ki vinn fer. Alor, nou touzour a Trou d'Eau Douce e nou zwenn avek enn misie ki pe fer boukou pou sa vilaz la. Bonzour, prezant tomem. Bonjour, moi c'est Michael Bienvenu. Donc, il y en a beaucoup qui connaissent moi comme chanteur, auteur, compositeur, mais aussi, je suis, ben, social worker. Donc, mo pa tousel, mo avek enn lekip ki apel Renaissance, donc, c'est une association avec qui, ben, nou okip netwayaz, resiklaz e osi sansibilize. Donc, nou la, donc, nou dan Trou Mao, kouma nou dir. Ok. Donc, Trou Mao, donc, se enn laplaz la ki zis oba la, donc, ki listwar mem, ki bann Olandez osi inn vinn la, e le trou Mao, kouma nou dir, Trou d'Eau Douce. Le Trou Mao, se, ben, se enn baz mari serye, bien roots. Ou kone, ena boukou bien kontan sa kote natir la, e anvi evad zot. Donk, mwa mem, tre souvan, pou mo evad mwa, mo vinn la, mo respir bon ler, e sa laplaz la, e bien enn plas ase kase osi, ki nou ena dan Trou d'Eau Douce. E nou ena dot osi, nou pa kapav montre zot tou, enn parti nou montre. Voilà, voilà un petit peu, ouais. Me Michael, eski to kapav rakont nou enn tipe plis an detay lor proze ki zot ena pou Trou Mao? Alor, il y a, ben, Trou Mao avek lasosiasion Renaissance. Donk, bon, mo explike se kwa Renaissance. Renaissance, se, ben, resiklaz, netwayaz e sansibilize. Donc, moi, je suis le secrétaire de Renaissance. Donc, parmi, il y a Stewart René qui est le président. Nou proze, se sirtou, ben, laplaz e le lagon e le vilaz. Donk, pou gard li prop. E dan lezane 90, debi 90, nou vilaz, sete vilaz le pli fleri e pli prop, e nou ti gagn mem enn award pou sa. Donk, se osi enn kiksoz ki nou pe rod amene a, ben, sirtou le peti ki pa konn sa bann zafer la. Donk, le valer de kouma nou amenn nou baz mari serye, nou Trou d'Eau Douce, kouma, bon, ou kone ena ta dimoun vinn isi, zot gate ar nou baz. Donk, vwala, se enn pe seki nou pe rod fer, les gens peuvent venir voir osi, zot konn enn pe nou kiltir ki nou ena dan nou vilaz, e se enn bann zafer ki boukou dimoun, bon, dir toultan, sa mo pa kapav bliye, sa lakey ki nou ena a Trou d'Eau Douce la. E bon, nou proze, se sirtou, il y a le lagon, ok, nou sansibiliz les gens, il y a aussi les touristes, il y a aussi des plaisanciers, et cetera. Donk, tou sa, nou sansibiliz les gens à ne pas jeter dans la mer. Koumsa, bien souvan, nou netway dan lamer. E lafwa, li pa zoli a vwar, me nou rekolte boutey an plastik, de trik, me nou pe fer enn travay a seki, ben, li vinn pli prop, kwa. Parski nou gard manze osi, sa. Vwala. E osi le plaz, e osi de netwaye. E sirtou la plaz de Mao, e ena enn problem parski li pa ti vre, li enn plaz piblik, me non piblik osi. Donk, nou pe travay a seki li vinn enn baz non selman piblik, me osi enn patrimwann osi, ki nou pe travay desi, e osi, misie, nou pou gagn lapwi de nou minis ki trouv di vilaz, e osi Village Council osi ki la, ki pou siport nou a pouvwar fer sa baz la vinn mari serye. Vwala. Pandan sa tan de karem la, ki mesaz to anvi dir par rapor a sansibilizasion? Ben, ki nou dir karem, ben, ena enn serten sakrifis a fer dan nou lekor, ben, osi, ben, avek nou Bondie sirtou. Donk, ki mo mesaz, ki non selman kan ariv karem fini, nou aret fer nou sakrifis, me nou kontign li a seki non selman nou lekor, me osi nou spiritialite anver nou Bondie kontign. Vwala, se enn pe mesaz ki mo Mersi boukou e bon karem. Mersi. Trou Mao. Ba, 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 ta. Hey, ekout sa. Vinn zwenn mwa isi dan Trou Mao. Mo pe atann twa laba dan bor dilo. Wey, wey, wey. Vinn zwenn mwa. Mo pe atann twa pou fer enn lisa ziska matin gra. Wey, wey. Yer ti mardi gra, to kone ki nou finn fer. Aster la to rann fason ki to bizin, sanz to manier, sanz to manier manze, sanz to manier sante. Me aster apre enn letan ki nou dir benwar, ekout sa, vinn zwenn mwa laba dan Trou Mao. Mo pe atann twa laba dan bor dilo. Wey, wey, wey. Vinn zwenn mwa. Mo pe atann twa pou fer enn lisa ziska matin gra, wey. Yeah, oh, yeah, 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 oh. Yeah, oh, yeah, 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 oh, oh. Vinn zwenn mwa. To kone twa. Mo pe atann twa. Wey, laba dan bor dilo. ki nou apel Trou Mao, we, we, we. Vinn zwenn mwa, mo pe atann twa pou met enn sa ziska matin gra. We, yeah, oh, yeah, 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 oh, oh. Yeah, oh, yeah, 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 oh, oh. Na, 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 na. Yeah, oh, yeah, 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 oh, oh, oh. Ba, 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 ba. Yeah, oh, yeah, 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 oh, oh. Abe vinn zwenn mwa. Super. Bonzour, mo apel Steward René. Mo abitan Trou d'Eau Douce. Mo fer de la patisri e osi mo fer le sosial osi. Mo dan enn ti group, fek, enn ti organizasion fek refer, fek nouvo. E la, nou pe fer enn ti soz ki apel Renesans. Renesans, nou fer boukou sansibilizasion, netwayaz e resiklaz. Dan vilaz, se plito nou okip lamer e lag. Me kifer to'nn anvi fer enn zafer koumsa? E parski bon, apre le problem Wakasho, kan nou get tou sa bann zafer la, dese lor laplaz. E laplaz, li pou nou tou, li pou nou e pou bann dimoun ki vini demin. E donk, nou bizin prezerv osi lanatir pou nou bann fitir dimoun, abitan dan Trou d'Eau Douce, tou sa. Me konbien tan to patisie? Bon, sa fer inpe, enn bon moman, omwin plis ki enn kinzenn dane. Boukou gato inn fer sa 15 an la. Boukou, boukou gato inn fer, boukou. E bon, touzour ena de o, de ba, manz ar li lanwit, lezour, pou koumsi nou reisi, pou tou korek. Ki bann spesialite ki to fer kote lapatisri? Bon, mwa, mo fer plis bann gato dan sistem, bann gato 3D. Kot nou fer bann fler, nou fer bann form, tou form, seki dimoun rode, bann klian propoze, nou, seki zot anvi, nou esey fer li parey. Se sa plito, e apre mo ti ena enn kour an Angleter ki mo'nn fer, enn master diploma lor disik, e sugar craft, ki nou fer bann form, se sa ki plis mo, me ofil nou fer bann lezot gato osi, kouma nou fer bann napolitenn, maspen, bann feyte, bann mini feyte, bann ti okazion. E nou fer bann mini feyte, tou parfin posib. Amann, sokola, alabanann, tou sa bann zafer. La nou dan Karem, me kan Pak pou vini, ki mesaz to ena pou dir bann dimoun vinn get twa, vinn get to patisri, pas komann? Bon, vwala. Ki nimero ki zot bizin sone, par exanp? 5 491 5678. Kisannla zot bizin demande? Steward. To mem to pou akeyir zot, to pou fer tou zot gato. Mwa pou met zot serye. Ala li la. Me dan four pena nanye la? Dan four la, zot la, nou ena enn de ti feyte. Diferan feyte. Vwala, fek kwi. Soso. Soso. Vwala. E la, apre, mo ena enn pe napolitenn ki mo ena pou fer fini zordi. E se bann ti konfirmasion. Li la, la nou ena pou fer bann, la nou pankor fini avek li. E nou ena pou al fer so finis, pou met enn ti kolonb rouz lor la. Alor, bonzour. Zordi nou Trou d'Eau Douce e mo'nn vinn rankont enn misie. Prezant twa, kouma ou apele? Bonzour tou lemonn. Mo apel Kanden. Mwa, tou dimoun konn mwa dan Trou d'Eau Douce, Kanden. Me mo vre nom se Devraj Pindigadou. Alor, ki ou fer dan Trou d'Eau Douce? Ki ou travay? Mo trouve ou devan enn legliz, dir nou inpe plis. Alor, ofet, mwa, mo sot Sebastopol, mo'nn imigre dan Trou d'Eau Douce, gagn 20 an de sela. Oparavan, mo pa ti konn legliz ditou. Depi mo'nn vinn Trou d'Eau Douce, mo'nn koumans frekant legliz atraver bann kamarad. Finalman, ki bann la inn kit mwa, zot inn ale, mwa mo'nn reste. Mo'nn swiv bann legliz. 2012, nou gagn parkour apel ZVZ. Mo'nn al swiv sa parkour la. Apartir sa parkour la, mo lafwa inn aprofondi. Mo vinn inpe plis dan legliz, mo donn inpe koudme, kouma ou pe trouve deryer mwa. Enn sa zoli verdir la, be, nou pran li depi tipti koumsa, nou donn li so letan, nou okip li avek tou nou lamour, fer li vinn sa grander la. Dayer, pa zis mo tousel, nou ena enn lekip deryer nou, ena Léon Alifon, ena Michael Lebras. Sa bann la, toulezour, gramatin, kouma 5 er, zot la, 5 er, 5 er 15, nou vini, nou donn koudme, nou netwaye partou. Alor, letan mo'nn fer parkour ZVZ, sa inn donn mwa inpe plis lamour pou vini, e sirtou pandan karem, kouma nou pe rant dan karem la, nou fer bann priyer, nou zwenn aktielman, nou lekip ZVZ, nou zwenn sak, setadir dan enn mwa, nou zwenn de fwa, sak merkredi, de fwa par mwa. Letan nou zwenn, nou fer nou lir Levanzil, pas enn ti mesaz. Apre nou gete ki nou kapav fer pou nou legliz. Nou ena bann proze, nou ena netwayaz, nou ena lapriyer mem. E san oubliye, mo form parti dan lakoral, Chorale de l'Amitié de Trou d'Eau Douce, e koral ZVZ osi. E sa fer mwa enn gran plezir, mo servi legliz, e mo bien kontan mo'nn vinn res Trou d'Eau Douce. E mwa, mo ena enn dernie zafer, ou dir ou dan koral. Mo ti pou kontan ou sant enn sante pou nou. E la, kouma nou pe sante la, gramatin la, nou sante : Changez vos cœurs, croyez à la bonne nouvelle. Changez de vie, croyez que Dieu vous aime. Merci beaucoup. Merci à vous. Bonzour, mo apel Joyce Boutou. Alor, mo lafami, mo tifi Lutetia, mo mari Josène, ti garson Luciane, mo garson Lucas, ki li konfine an se moman. Me nou pe viv karem 2022 avek enn gran lazwa, parski apre 16 an maryaz, nou pe resi fer enn karem an fami e nou kontign ver laprogresion, ver lavan. Bonzour. Mo prezant momem, Willy Boniface, prezidan vilaz de Trou d'Eau Douce. Bon, petet zot Trou d'Eau Douce, enn ti landrwa ase apresie. Boukou dimoun admir sa, mo osi mo admir li, tan ki mo abitan isi mem. So bann dimoun akeyan, so ti baz sekre tou, ena bann ti landrwa ase romantik, kouma ou trouv dan Beline mem, dan Lasours, apre ou gagn la anba kot Fouraso. E pena okenn sousi dan Trou d'Eau Douce, kan ou pe viv dan Trou d'Eau Douce, ou touzour dan enn lot, ou bliy tou stres ki ena, sirtou enn ti legliz ase serye, bien zoli, akeyan, so bann dimoun tou akeyan. E se pou sa, bienveni a Trou d'Eau Douce. Bonzour, mo apel Doris Armance e mo travay a lastasion de Trou d'Eau Douce mem. Sa pou fer 8 an ki mo dan lafors polisier. Mo enn ex-abitan de Trou d'Eau Douce e mo fer 21 an Trou d'Eau Douce. Aktielman, mo pe abit a Belmar. Trou d'Eau Douce, se enn vilaz ki rekonet par so laplaz, so bann laplaz ki ena. E answit, le prinsipal vilaz Trou d'Eau Douce, so nom mem pe dir nou, se kot delo lasours, delo dou pe vinn zwenn delo lamer. Donk, nou ena sa a Lomao, e answit, nou ena sa a Debarkader, Bel-Ile. E se sa mem ki fer labote de Trou d'Eau Douce. E answit osi, nou ena bann abitan ki bien amikal, ki la, ki zovial, ki la pou ed lezan, lezot. Be, mwa, mo moman karem, mo pa pas li kouma tou dimoun pou fer karem, wi. E sa, se mo prinsip, se ki dan moman karem, mo sakrifie momem, koumsi dire, pou ed lezot, nou la pou ed lezot enn tipe plis ki dan bann moman normal. E se vre ki se enn moman de priyer, kot nou fer lapriyer de toulezour. Be, vwala. Sa lagrot la, to ti pe dir mwa enn zafer. Ki spesialite sa lagrot la ena? Be, sa lagrot la, mo'nn dekouver sa atraver mo bann paran, espesialman mo mama, ki kontan fer lapriyer, ki ti amenn mwa la depi tou zenn az. Donk, inn vinn isi, nou fer bann lapriyer, nou priye kom toulezour. Me se enn lagrot ki exose, ki mwa mem mo'nn fer lapriyer, mo'nn demann kiksoz kot mo finn gagne. Me kan mo koz sa avek bann dimoun inpe aze dan Trou d'Eau Douce, kom madam Edwige, li osi linn dir mwa laverite ki sa lagrot la, se enn lagrot kot nou fer lapriyer, li exose. Me malerezman, non lagrot la, mo pa kapav dir zot so non. Me vwala, mo finn amenn zot sa bout la pou dekouver. Mersi, bon karem. Merci à toi aussi. Petit clin d'œil. E wi, nou profit sa lokazion la pou remersie chalerezman Société Coopérative PCR Trou d'Eau Douce. Zot finn gagn la bienheureuse idée de batiz enn bato de pes du nom de Feu Jean Vacher, ancien directeur de l'Apostolat de la Mer. E se mo papa. Voilà. Mersi a zot, a misie Fortuno, a misie Darden e a tou zot bann kamarad. Mersi. Vwala, nou vizit Trou d'Eau Douce pe terminn isi. Nou espere ki zot inn aprann enn zafer, ki sa donn zot anvi vinn dekouver sa zoli vilaz. Ek so legliz, bien sir. Nou donn zot randevou pou prosenn etap. Bon karem! Bon karem!